Maigre, la peau noire, granitique, avec cette évidente apparition de l'insondable. Comme le sphinx taillé dans le chêne lustré de la dévotion. Tes lèvres de liège dont chaque grain de peau a été mordu par les larrons du deuil. Les gestas et dimas, les crachats de salive mêlés de sang sont plus savoureux lorsqu'ils sont cachés, inassouvis dans les solitudes de la chair. Les gris moisis du confessionnal. Tu vis en état de péché avec un garçon qui te traîne par les cheveux. Il te tient car jamais tu ne l'as aimé, tu désires le voir mort. Il te tient captif grâce à la science de Satan, pour que ta ressemblance avec les morts soit plus grande. Les os de tes genoux craquent sur le chemin. Se dresse un retable pour les violeurs tonsurés qui disent des messes noires gratuites pour le repos des âmes édentées. Il y a au fond des miroirs des visages livides, des yeux d'agonie, des mantes sombres, des rosaires dans les mains décharnées, l'une est noire et l'autre blanche. Le sacristain soutane porte un bandeau noir sur les rognures sanglantes de ses oreilles coupées ras. Il crache dans ses doigts pour moucher les cierges. Taisez-vous, châtrés. Quelle bouche chrétienne a parlé quand on t'a pris trois fils? Il faut en finir avec les bourreaux. Tu sors la main de la braise, tu fais le signe de la croix, les chiens de la lune le guet sur les airs, et ouvrant aux bêtes sauvages la mélancolie d'absence du souffle rouge. Les voleurs confient leur sort au dé. Le culte ronge les divinités comme un rat le désir grimpe sur les hymnes liturgiques de la détresse, faisant l'amour comme les aveugles lorsqu'ils entendent une voix dans leur dos, non pas un jour mais une enfance, le dernier de tes amants recevant des messes et des oraisons, sourde oreille oubliant le chant des serrures de la miséricorde. Minuit, minuit, mère défaite, mon surplis pour allaiter les tristes cœurs. Un cavalier court à la recherche de la main coupée de la chimère, c'est le linceul de la main blanche, un galop éclaboussé de sang. Tu violes les filles avec le venin des cloîtres délabrés. Tu défonces leurs crânes à coups de crosse dorée. Ton âme si vieille et si lasse de son ombre balsamique. Il faut en finir avec les bourreaux. Il ne te reste qu'à te mettre une pierre au cou et à te précipiter dans la rivière avec la femme adultère. Oh, Lorca, Lorca.